sigan protegiéndolo. Dur. Onu izlerken gözlerin mi yaşarıyor? Bir kalecinin vedası değil sadece. Bu bir neslin çocukluk kahramanına veda edişi. O formayı ilk giydiğinde sen 11 yaşındaydın belki. Şimdi 25'sin. Arada büyüdün, aşık oldun, düştün, kalktın ama kalede hep o vardı. Ve şimdi o gidiyor. Sadece bir futbolcu değil bu. Senin hayatında sabit kalan son parçanın vedası. O giderken çocukluğuna da veda ediyorsun aslında. Psikolojide buna aktarılmış duygusal bağ diyoruz. Yani çocukken hissettiğin güveni, aidiyeti, neşeyi bir insana, figüre yüklüyorsun. Bu bazen bir dizi karakteri olur. Bazen bir çizgi film kahramanı. Bazen de bir futbolcu. Onun orada olması senin geçmişinin, çocukluğunun hala hayatta olduğunun bir kanıtı gibi gelir. O yüzden gidişi sadece bir insanın gidişi değil, senin duygusal hafızandan bir parçanın kopuşudur. Muslera senin sadece kalecin değildi. O çocukken kurduğun dünyaya açılan bir kapıydı. Muslera veda etti. Ama asıl veda eden belki de sensin. Çocukluğuna.